Ovbi, vbene I wa ye na, ya ye ima wa rre emwi ima na, ne ima wa rrie odẹ baba, ma ya ghi ma ẹtin wa tota ye ima na. U te emwi ne I vbe ta? Wa ghi wan na, iye na gu na, iye ghi rrọọ. Mẹ ti a ti wa emwa vbe nọ ni gia, baba, a wa bu ẹzọ wa kọse, emwa na do na, mẹ ma like ẹre. A kẹkẹ ne ima bu ẹre da yan erha ima, ẹ ya vbe kuli ima kua. Evba ni ọkpa, ima ya ya kọlọ ima hia gha rre, mẹ ti wa rre emwa. A kevbe kpa. Ne ọ yan wa na khama wẹ ima khan vbe rre emwi bu erha ima rhunmwuda, ẹ ti wa kpa, ọ ma khama ne ọ yan vbe rrọọ ni. Vbene ima wa ta ni, erriọ wa nọ, ima wa suẹn na, ima wa ya rre na. Ẹ wa. Ya ẹ na, mẹ a khu ẹwe, wa kọ fi o, a bu ẹre owa. Ọ ma wẹ gi ima wa ya mwa mẹ. Ya kpa. A ma vbiẹ vbe ọmọ okhuo, ima khian te siẹn vbe iyuẹ, ẹ i yo. Ọ da mwẹ sẹ ugbo loko, erha uyẹn gberra lo egbe. Erha ma gie oghọghọ dọ vbe sẹ otọ, ọ na wa lo ẹe, lo ẹe, lo wa sẹ ugbo ne ọ kọ, ne wa fian wu. Ẹ o, ọ da mwẹ egbe. Ọ rhie ẹgbọn rhia vbe, ọ te la ọmọto, ọ ya hie mu. Ọ da wẹ. Wẹ yan ye biẹ ima. Ima khian lọghe ne imẹ ma rhie ikpo kua ẹho. Erriọ nọ. Iran do da yi ima ni. Iran emwi ne uwa Iran do da yi ima, ne kherhe nọ, ne iran miẹn, ọ sẹ egbe ọnii etẹn. Ne uwa na tọ. Ọ wa lọghe ebe te ọ lọghe kọkọ. Ya sẹ gu yẹn ghẹ ne ovbi iye. Erriọ nọ. Ya lu ẹre. Iran ne uwa ti ru. Erriọ wa ye sẹ, wa ba ku. Wa wian khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Ọ rhie ẹgbọn rhia vbe. Anyway, yan Wẹ ma emwi ma ti ru. Uwu mu da ke iran. Wẹ ma emwi ma. Ọ ru mwẹ egbe ya, emwi na mu ẹre. Ekọ vbe ya rhia. Ọ ma wa gian khian. Erha mẹ, baba ni. Yamadi, u rre ni. Ya rhulẹ ya miẹn ọse mwẹ. Mẹ nọ khin vbọ a? Ọ wọ eke ne u lele. Iya, mẹ vbe yi ọvbe a, ọ ghi yan evba kaka ni sẹ evba, erha mu owiẹ wẹ ogie eva vbe nọkpa. Ẹ i sẹ na, I zẹ gie ya miẹn owiẹ na. Gẹ gu mwẹ khama wẹ, unu ẹgogo nọ etu na. Wẹ gu na. Ifuan eva ọ gberra ẹgogo wọ. Ẹgogo eva te wa ru gbangban. Gu mwẹ miẹn wu sobọ na vbe gate kokoko. Ẹni ma lọ ẹre nodẹ, wa ka do lọ. Ọ gha ye ifuan eva gberra ẹgogo eva ọ ma na rre. Wa odọ. Iran ne u ta nẹ, I zẹ gie sẹ evba i dee. Wẹ mẹ rriọ hẹ na ye yi mi lọ. I wi dee, I dee, I dee. Ugbẹ, ojiẹ. A wẹ ne obọ uwa wuo, wa miẹn na gha yan wuo. Obọ uwa wuo, a gha ne okhuo gha okpia, okhuo, ẹhẹn, okpia ne ọ vbe ne okhuo gha okpia ne ọ gha wuo owa, ọ vbe da kọta nọ rrọọ. Wẹ, Ramadi, iran yọ kankan bọla uwa. U khian vbene a gu egbe obọ ẹre. Imẹ gha le gbe uwẹ khama ikpia fẹfẹfẹ wẹ, a ke rhie okhuo ye owa ta gu egbe obọ. Wa kọ. Emwi ne I ya ruẹ, ẹre ya ye. Mẹ te kha wẹ a tama ma ba gha dee, u gha kha wẹ u dee. Sokpan, I wa vbe tama ọna wẹ afianma ẹrọ, egbe khọ mwẹ, ẹ i wa vbe mwẹ. Owa mwẹ ẹre na khin. Ọ vbe wa sẹ na, owa mwẹ ẹre na khin. Wa ya o. Ọ wẹ emwi ne obọ khan sẹ, ọ mu edọn. Iran dọlọ ẹre yi dee. Igho rrọọ ne iran fẹko ya ru ẹe. Oyan khan ukpokpo mẹ gha ye. Ọ siẹ. Iran ka bọ rinmwian. Imẹ ni khuo, iran ghe owa. Na tie iran ladian ban. Enọ siẹ ne ma ta yi ba ẹre, ẹ na khin wẹẹ, uwa obọ dọ nian, wa wẹ rọrọ, I ma he dọlọ ẹre fo. Ọ siẹ ne u na ka ta yi ba ẹre nẹ, I ke rhie wẹ wẹ, odu owa vbe ọdọ. Emwi ya fe ne ọ wo mwẹ. Ọ wẹ nọ. Emwi ya fe, ọ wẹ a sẹ egbe uẹ, ọ ghi mẹ vbe nọ. Ọmọ ya fe, okpia ne ọ rre uwu ẹko na ya fe, mẹ a biẹ na. Ya dia biẹ nuẹn o. Ẹghẹ, odẹghẹ. Ide, ide, ide. Eke na winna odọ, ẹ i na tie mwẹ na. Hello. Amokhuo. Amokhuo rre evba. Tie ovbi iyuẹ lele egbe. Baba dọmọ. Baba. Ẹhẹn. Oyster. Wa rrie evbare nẹ? Baba, ma rrie evbare. Ọkhan mwẹ. Avbe iyuẹ mwẹ, ẹ na khin. Ọbọ wa. Ọmọ okhuo. Ọkhan mwẹ na khin. Wa rẹn wẹ iye uwa, ẹ ghi rrọọ nian. I ma rhọnmwẹ ọkpa, I khian hẹghẹhẹghẹ. Ẹ ọ zẹ, I na vbe rhie ẹre gha dee, ne ọ do gu mwẹ gha zio vbe asọn. Uwa na ye na nian, a vbe biẹ rhie ẹmwẹ a? Ẹ o. Ọkhan mwẹ na khin, wa rhie ẹzẹ vbe iye. Wẹ vbo, ọkhan mwẹ. Ọna ọmọ okhuo, ọna ọmọ owiẹ. U rhie iran zẹ vbe ọmọ. Iran zẹ vbe ọmọ. Ọna wa ọdiọn vbọ. Ne ko ne ọ rrọọ na. Ọna na do wan sẹ. Erriọ nọ. Mẹ na lulẹ gualọ ọmọ okpia khian, ọ gha re problem ne ọ gha rrọọ. Rhunmwuda wẹ, a gha bẹ ọmọ okhuo, take away, ẹre nọ. Ọ ma baba, ma rẹn vbe ya fẹ ne u ta nẹ. Ẹ tu rhie ẹre ne ọ do ghi yi ma. U ghe ghi na ghi mwẹ yi nẹ. Erha ima na ma gbe. Ọ na wa kpa na, ọ na wa ya rhie iye, ọ na rhie gie ima. Irẹn ọ ghi yi ima na, ma na gha vbiẹ ẹre. Ka ye ebo khian. Ka ebo khian. Wa wẹ sẹ. Baba. Ma rrie owa. Baba wẹ wa gua zọ na. Gẹ o. U miẹn ọzọ ẹ. Gẹ. Ovoko. Baba. Ovoko na hin. Ẹ nọ. U miẹn ọwọ ẹ. Ah, ke bata, ke bata, ke bata. Agbẹlẹ ta si ma. Awa. Baba kue. Ide wẹ bi ọwọ. Bye, man. Ọ̀rọ̀ na, agba ọkọ tó vẹ yìí. Udu ẹ baba wẹ miẹn na. Wa tọ mẹ baba. Uwẹ ke yọ viẹ na, uwẹ ka mi mẹ, uwẹ gie mẹ gie yọ viẹ. Iyus. Ẹ tọ wẹ iran do wu. Uwẹ wa ma nọ mẹ, mẹ gie yọ na. Lare ni tama, wẹ mẹ emwi ne baba tama. Ọ wẹ te irẹn rhie ẹre, ne ọ do gu iran zio asọn, rhunmwuda mẹ na emọ. Uwẹ ghe rre ọmọ, ẹ ti gu ovbi ẹ zio nian, zẹ vbe ọmọ vbe ra. Ọmọ, wẹ mẹ ẹghẹ ọnọna do rhie iwẹn fua. Ọ na wu nọ ke wu na. Eke ne ọ na rre na. Hi? Ọ do biẹ ọmọ biakọn, irẹn ọ ghi yi ima. Ovbi epa, wẹ ti tuẹ ọmwa. Uwẹ zua, egbe ma wo bẹkhin, ọ wọrẹ wẹ. Rhunmwuda wẹ, I gu gua tuẹ ọmwa, na i wa ro ye mwẹ. Yi, uwẹ mu emu je wẹ I gua tuẹ ọmwa. Ọmwa vbe mu wẹ. U wa ro ye mwẹ rhunmwuda wẹ I gua tuẹ ọmwa. Ọ wọrọ nẹ, wẹ ni rọ wẹ otọ rre, u zua. U rọ mwẹ ye otọ rre, vbe ẹvbo na, nene owẹ vbo? Ẹ nene owẹ ne imẹ dẹghe na. Ọ ghi irẹn rọ mwẹ ye otọ rre, nene owẹ ne imẹ dẹghe na. Ya wa rhie ọnọna vbe nọkpa wẹ ẹgu wẹ ya mudia sẹ. Ha, ọ ghi irẹn rọ mwẹ ye otọ rre vbe ẹvbo na. Ide ni sẹ wẹ ya nu fẹko a do miẹn khian, ọ ghi irẹn rọ mwẹ ye otọ rre. Ẹ mẹ wẹ, amẹ ne ọ rọ na do. Mokhuo! Ọmọkhuo rre evba! Ma. Ọmwa mẹ wa gbe mwẹ, I wẹ u ukpu evba ne u gu ya sa amẹ rre ni wọn. Okay, amẹ wa wan mẹ. Usare nẹ. Iye na ọ gui. Mokhuo, egbe mẹ wa na khin na. Wa vbe ghe mwẹ o. Ọ wa fe mwẹ obọ dee, I ma rẹn. Uwa ya mwẹ ya mwẹ. Mokhuo. Baba wẹ nian. Ni egui. Sie! Ya gidi uwa rre. Ya gidi uwa rre ni gu ẹguan. Sẹ mẹ ẹ. Vbe wo na gbe bọ. Ọga kina. Eba do mẹ hin na. Ọ ya mẹ yan, ma wẹ sẹ, amẹ rre. Eke vbe ya la mẹ rre na. La mẹ rre. Ọ wẹ ne mẹ sa mẹ gie. Ọ wẹ yo, amẹ na wọn na. Amẹ rre wa bu ẹ. Wẹ ma wẹ ya. Ma do ma. Yo, oyo, do khian ma, a wẹ dẹ mose. Okhian dẹ ma ye ye. Okhian dẹ ma. Ukpa nẹ vbe na. Uwẹ ne ọmọ wo mwẹ. Nọ kẹ nọ, I te rhie igho ye otọ ya rrie evbare. I tota evba ni, ọmwa mẹ na gbe mwẹ. Ẹ na wẹ na tie ọmọ wo na wẹ la, sa mẹ mẹ ni wọn. Ọ i wa sa mẹ dee, ere wẹ ya yi amẹ yan mwẹ. Sotọ. Nene ukpọn, gọe, ẹ i ta yi rri na ne uwa rhirhi na. Egbe wọ mwẹ nẹ, egbe wọ mwẹ nẹ. Egbe uwẹ, ọmọ okhuo hia mẹ. Ọmọ okhuo! Ọmọ okhuo rre evba! Ọmọ okhuo! Ọmọ okhuo, lare baba tie ruẹ. Wa wẹ sẹ, ne uwa ma ru, ọ ye vbe sẹ. Ao, ọ khin mẹ. Ẹ o khin mẹ. Ohan ma muẹn, orhiọn ma mu uwa. Wa eva, wa khuẹn nẹ vbe owa. Wa na wa kpua mẹ, wa do hi ya wa yan. Baba la. Abọgbo! Baba, I ma ba wẹ, I ma ba wẹ la wo wo. Ah, mummy Ofoko. Wa eva, ivbi ọkpa wa si uwa. Ye ekhọe, ne ekhọe. A wẹ ghe, a wẹ ghe. Mummy Ofoko. Wa Ofoko. Wẹ sẹ o. Wa bi egbe mẹ ni gbe na. Iye mwẹ na hin na, ọ wẹ egbe ne ya ta. I ma bu baba mu la o, wẹ ma yin. Wa na kunu okhuo na. Ne ọ ba vbe ẹrọ. Wẹ fian mẹ, ah. Ẹni dukpe ke nọ mẹ gudo ta ẹmwa na. Papa ni lo ẹni. A mẹ gun vbe owa, a ma mẹ gun nẹ. Ilu na vbe fi ekpeke kan mẹ, kpọ ẹre ni kpa kan iran wẹ na. Irọbọ wẹ nẹ nian. Wa ri, a o, wa rrie ẹvbo, u rrie ẹvbo na. Evba kẹ wa baba ya lo ẹre. Do mẹ ke lo wa ya do ẹre. A wa ko, ọkpalọ. Ọkpalọ nẹ. Uda. Dai. Mu mẹ. Then, u kpeke o, na yi mẹ ya khian, ask girl wẹ na sha. I na te kpeke nuẹn, erha ne ọ kẹ vbe uwu owa, ọ wa baba rrie. Ọ wa vbe rrie, ẹdẹ ne ya re. Ọni ẹ de mu. Ọni wẹ ne fi kpeke mẹ. Ya khian na zẹ egbe mẹ. E khẹ dọn wa lọghọ wẹ na. Iwinna ẹ ma, iwinna ẹ ma. Ya khian nọ tota, tota nẹ, ya khian nuẹn. Ko ka he, u da so, ma mu, ma mu, ma mu. Ni vbe wọn mẹ nian. U da so. The bus stop. Ah, iye wa ta mi je wa nu. Iye wa ta mi lele bu wa je wa mi o. Do e, tu wo ya ni pete nu. Ba e mi. Eva ka wa, ke ko eru wa ya ba pa ya le ra e. Wa ye yo. Awa ya le ra. Eso wo de ne uwẹ eva na na. Ẹhẹn. Ya wa wẹ, ni wo de uwẹ na, I wa bun ne ya rrie guy. Agbagba na, giagia, a fi ne uwẹ kpo nian. Iran vbe wo, a wẹ tẹkpọ nẹ, sọ ya. Ọna, you know, ko wo de nẹ. Ọ gha ghi vbe wa ye o. Ẹ o, ne ọ wo ne uwẹ na mẹ a ka lo, ẹ na rrie guy na. Ẹ wa ta. Nọ kẹkẹ o. U ya rrie guy. Ne ọ ma wẹ ki, ne ọ ne emwi na dẹ kẹkẹ rre. Ebo na na wọ gbọe. Hah? A ma wọ gha ghi vbe ya rrie guy. I nọ wẹ ta. I ya gie wa vberriọ. E mama do unu ọmọ. I vbe mẹ rrie evba owiẹ vbene ẹghẹ sẹ na. na wiẹ, u na dee, ebo na ne u ma gbe, u ma gbe taya nọ na rre odọ. Uwu oyibo ya rri guy. You know what? Amadi, ẹ sẹtin du mwẹ ma. Ne ovbi mẹ du mwẹ ma nuẹ. Usẹ ne ọ wa sẹ uwẹ, wẹ wa rọ wa vbe si mọmọ. Usẹ ne ọ sẹ uwẹ si mọmọ, ẹ mẹ ti si mọmọ. Rọ vbe ti nọ wẹ, ọ ma sẹ uwẹ du mwẹ ma rẹ mọ ya. I nọ wẹ ya mudia. Ẹ o. Wa du mwẹ ma, o te agbọn wa ni. Amadi. Mẹ gu guan na, erha. Mẹ guan wẹ na guan. Wẹ okpia lọ rre owa, abi mẹ okpia lọ rre owa? Wẹ okpia lọ rre owa, wẹ okhuo. Baba, iyan khuo ra vbe rẹn. Wa da ghe banana ma ẹvbo. Wa da ghe banana. Okay na. Ye. Baba. Hey. One, two. Baba la. Wẹ wẹ ba eva. Baba la. La wẹ o, la wẹ o, anọ ta. Ya guẹ. Baba, baba, je, dola. Je muẹ. Ya guẹ, ya guẹ. Iwẹ nu muẹ. Je muẹ, je. Wa nọ. Ma wẹ do dun. I na vbe sẹtin ne Amadi ya dun mwẹ, iran gbe mwẹ ba. Wẹ dun mwẹ ma. Eke ne uwẹ ye. Eke uwẹ ye, wa wẹ ne erha uwa ya dun mwẹ ma. Gije ka fo ka nọ ta, ije fun wọn. Dun mwẹ go tuna. Dun mwẹ go sẹ na, ma wa wi e dun mwẹ ma, ma le ma wi e. Wẹ ya dun mwẹ ma, wẹ, Amadi dun mwẹ ma. Ẹ ma ta. Ẹ ma ta. Wa wẹ ṣe tẹ, ere wa miẹn. Madi la, la, la re. Madi la re. Baba, ima no do ma ni, ya do ma ni. Ẹ ba dun mwẹ ma, ọ bọ, giẹ na dun mwẹ ma. Wẹ, ìyàwó ni wa ye ne dun mwẹ ma. A miẹn vbọ. Wẹ ni ka gbo ẹ, wẹ ni. Wẹ, abọ sẹ ma di nọ rre ba. Wẹ, ye I wa muẹn, I wa da wẹ ya gia vbe ọghẹdẹ na ya kua. Wẹ ma mẹ, wẹ ma gbe okhuo wẹ rrie owa. I wa dun mwẹ egbe ọkhọ mwẹ. Je muẹn, je muẹn. Je muẹn. Wẹ iran kpa nẹ nian, je muẹn. Je muẹn. Iya. Ire ọta, je muẹn. Ẹ o, mudia nẹ. Uwẹ a ru ban, uwẹ a ru ban. Emwi wẹ ru ban. I, u wa mudia, wẹ ke iyuẹ, wa wa ro vbe ra. Wẹ vbe zobọ yọ wẹ ne okpia. A na dobọ miẹn wẹ ima ya fẹ vbe owa na, na ro vbe erha uwẹ, zẹ vbe okpia ne ọ rre owa na. Keke wẹ i vbe zẹ lele erha uwẹ, ọ ma khẹke ne uwẹ gbe okhuo ẹre wa. Gu nuẹn ni, wa gu nuẹn ne uwa ta. Erha mẹ ni, emwi ne egbe gualọ miẹn. I wa rre iwinna, ọ vbiẹ. Avanre efan mu ọmọ eha, ọ vbiẹ. Vbene I wa rre iwinna. Vbene a khuẹrha yi, iye mwẹ okpia, okhuo owa na. Rẹn wa te mọ vbe. Ẹ degbe tẹ mwẹ ni. Ẹ degbe tẹ mwẹ ni. Erha uwẹ ni, ẹ, eno emwi wẹ ma miẹn, a rhie ọghọ ne erha ọmwa. Kakabọ. Ẹmwẹ ne ọ khian ya yin hẹ, wẹ ọ yin ise o, ọ ma yin ise o, sokpan u rhie ọghọ ne erha. Yẹn biẹ wẹ, yẹn koko wẹ sẹ vbe na. Ghẹ, ọvbokhan ọkpa, erha mwẹ otọ okharha ma mwẹ, ọ wẹ na tie erha. Baba, I wa wẹ bọ owa, vbọzẹ ne u ma na bọ owa? Erha na wẹ ho, ma rẹn emwi ne ọ rre otọ. Rẹn i vbe biẹ nẹ, ovbi iran na vbe do nẹ irẹn wẹ, baba, I wa wẹ di moto, vbọzẹ wẹ ma na vbe dẹ? Ọ sẹ egbe nọ. Ẹghẹ na a ye rre, ne I rhie emwi khama irẹn wẹ vbe owiẹ. Wẹ ne ọ ma miẹn idobo, ọ mwẹ ẹtin. Ọ mwẹ ẹtin. Ne ọ ma miẹn idobo, ọ mwẹ ẹtin. Wa ghẹ wẹ rhunmwuda ẹmwẹ igho, wa lu ẹvbo rriọ. Ọ mwẹ ẹtin, u ma to. Wa ghẹ vberriọ, ẹ ma. Oyi na ji vbe egbe ovbi oguọ na do sẹ egbe ọdafe. Ha? So, ha, emwi kha ye na. Owa na nọ fọrọ wa, ọ ya, ọ ma ya. Yọ bọ wa bẹtẹ rhie vbe ukhu, wa na rhie vbe ukhu. Dọ rhie vbe ukhu. Ọmwa uwa nọ tota, wọ koko iran abi iran koko wẹ. De erha uwa wẹ, ẹ i lele ima khian. Mẹ jobọ ye ẹmwẹ ne ọ ta na. Wẹ ghi mẹ te a lele ima khian. Awa. Ma ya, ma ya, ma ye. Erha mẹ ghi wa bu wa bu mẹ a dia. Te uwẹ i fi obọ werriẹ, wẹ te uwẹ khian wa gbe ugbe yọ wu. Wa wẹ a nẹ yọ wu, sokpan ọkpa nọ, bẹn ma na lele khian. Yakpa. Di mẹ fi werriẹ, di mẹ fi werriẹ, era fi werriẹ. Ọ fi werriẹ. Era wọ yin mẹ dan ni wa. Wẹ gba rre wa. Ẹ, wẹ gbe wa, wẹ bọ. Iran ju wẹ rria, wẹ lele wa. Ẹ lele vbe. Mọ lele. Wa o, wa. Iran ju wa rria, iran ju wa rria. Amogie, ọ na kpọnmwẹ wẹ imẹ khian yọ vbe na. Wẹ yọ mẹ vbe yọ, a rọ vberriọ. Ẹdẹ na khian vbene I ye. Wo vbe rhọkpa. Dia khẹ mwẹ. Ọ ma. Ẹ o, lare o. Wẹ ma ru kpiye nọ, wẹ na gbe ya mẹ. I ya te vbe yọ. So, yẹn jọ mẹ jọ, a rọ vberriọ. A yan uwa eva. I ma rẹn, eva yan. Amọgẹ, uwẹ de ya miẹn. Baba, uwẹ de ya miẹn. Baba, Mọkwo! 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 Uwẹ eva miẹn mẹ. Mọkwo! Ẹkú kẹsẹ na ghi. Ina, ẹ wọ ni koko ya gbe mẹ. Mọkwo! Ya, koko ya mẹ mọ mi ogbogbo. Vie la mọ. Ina, ubẹ adu rẹ si emi ne. Mọkwo! Mọkwo! Ọ gbe mẹ wẹ kakina. Na gi ma ya je koko ya gbe mọ mi ogbogbo. Egbe wẹ egbe ọkhin. Egbe ọkhin erhan ne mẹ vbiẹ. Ọ wẹ ede yẹn gbe ọdọ, ọ wẹ ọdọ. Ọ na kpi mẹ. Ukpọn wẹ nọ. Uwẹ ghe ne ọ de emwi ne ima ru ma ma, na te wẹ ne I vbe khuọn vbe na, ne I vbe ya gbe ko wẹ rrie otọ, eh? Imẹ ghe wẹ, ẹghẹ di na le ye wẹ ti na. Lawo. Ẹ ghi wẹ gu mẹ ọkpọ a? Ẹ o, ọna i vbe tọ miẹn, ugbin mẹ wa na ghi na, ugbin mẹ. Ẹ o. Abọ zọ ye la yi. Ẹ ti mẹ wẹ ne ẹki ne ima do nọ dẹghẹ ẹ ma, I na wẹ de emwi ne I ru nẹ, kpiji a na wa vbe rhiẹnrhiẹn. Mẹ na wa vbe wẹ ne a ru ukpọn ne ọ lọ ye owa, ọghe ukpọn ni ne ọ da dẹrẹ ni, I na wẹ wa lọ ẹre. A yan ofu kpokpo ọkpa ne ọ mu yo, erriọ kpokpo ọkpa wa. Ugbin mẹ, ukpọn gbọ imẹ. Ẹ, ne u da dẹrẹ ni. Ẹ o. Ẹkpo ja bọ mwẹ mẹ. I ghi mẹ ti, I ghi mẹ ti. Ẹgbẹ wọ mwẹ, I ghi mẹ ti ọna. I ghi mẹ ti ọna. Gbẹgbẹ mu iye wa ghe otọ na ni. Ina kiọ, ina kiọ ni báyìí. Ugbin mẹ na ghi na. Ugbin mẹ. Ah, mẹ ghi mẹ ti sẹ gbọdọ. I ghi mẹ ti, I ghi mẹ ti ẹgbẹ wọ mwẹ mẹ. Ẹ. Ọ ka bọ ghe. Imẹ wa mu ẹn yan, ọ i ba ni wa vbe na vbe mu, na vbe mu ẹn yọ. Ẹ wo na rhia. Ẹ wẹ vbe gie ẹre o. Yẹn mẹ gie ẹre. Ẹ wo na do mọ dọ. Ọ gha miẹn emwi ne ọ vbe zi yọ gẹ. Obọ ẹvbo wẹ vbe nọ. I ghi mẹ ti, I ghi mẹ ti. Iya, iya, jina, ẹgbẹ wọ mi nẹ, I mẹ ti, I ghi mẹ ti, I ghi mẹ ti. Baba, baba, iriẹn. Ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ, ẹ ma na gua. Ẹgiẹgiẹ, ẹ ma na gua. Agua. Ẹ ma na gua. Agua. Ọ ne ọ ghi mẹ ni. Wa ni ẹgbẹ gbe, ọmọ na re. Ọmọ na re ni ẹ wa sọ na. Agua ni gua. Ebe gua. Oh! Gua ta na wẹ ọmọ na. Ogo. Ogo. Erha aro ghi mẹ, vbe na khọrọ bishi. U wọn nẹ, danmwẹ yọ nẹ. U wọn nẹ erha gbe danmwẹ irhu, akoko sa nothing go happen. Ohan gu wẹ danmwẹ, ede ne uwa ba danmwẹ, wẹ epa uz, zuọ ke ladian vbọ, eh? Ubi, ẹ ya gbele akọn ju unu. Vbọ ru wẹ yi? Akoko sẹ, papa. Iwu danmwẹ, vbọ, yẹn tie ẹbọ ne erha mẹ. Ya. Ya gira, ya gie wa su owa. Ọ rre egbe tie ẹbọ mẹ na dọdẹ. Akoko sa. Vbene erha mẹ ye, vbene erha mẹ ye vbe owa. Mẹ rhovbiẹ mẹ, erha rọ fẹn ni, erha ne wiẹn wiẹn ne ọ rhovbiẹ mẹ. Wetin dey be that level na? Do ghi rhovbiẹ erha vbe owa. Ọ rre ma ne u vbe do rhovbiẹ erha mẹ a? Vbọ iyun wọ rhunmwuda yi? Ẹdẹ ne uwa dẹgbe zẹ egbe iro ni, vbe uwa tie ẹbọ ne erha, ne u kpa ne u rẹn ghẹ re. Okay, make you try first now. Vbọ uwẹ yi? No, what, Lare, vbọ uwẹ yi? Babo wa wẹ di, wa ro vbe ra, de ro vbe ogue ni wẹ. Du ma ghe ra sọma, mẹ ghe ri mẹ sọma. A ghẹ de gbe kpan ma ma de. I, iran mu erha imẹ ne u ye. De uwẹ ghi rhovbiẹ rre uwẹ, ọ rhe ma wẹ ne uwẹ vbe rhovbiẹ rre imẹ. Ọvbokhan na wa ghọghọ easy. Ọmọ obọ na mu vbe obọ mẹ vbene odẹ rre. A gẹ do biẹ ọmọ do koko ẹwaẹn rre, ukpegbe easy. Ehe, idẹgogo ne ọ mudia yi na nẹ, I ya ba ẹvbo ọse. Vbe ọre, emwi ne ọ gele ta na, ọ mu ẹse, I gha ba ẹvbo ọse. Rhunmwuda ẹwia. Ọtẹn mwẹ, vbe ya ye? Adamọ. Koyo, koyo. Adamọ, boss, adamọ. Ọkpẹn ne ke miẹn uwa de emwa na gberra, u gha yo, u gha rre, u gha khian, u gha dee. Emwi ne ọ rrọọ na khin. Ẹmwẹ ruẹ ye ẹguae. Epa. Epa. Ọmọ. Koyọ, koyọ. Wẹ jaji ghe te uwẹ khian rhie mẹ, abe te uwẹ a zẹ mwẹ ọse mu fua. Vbene uwẹ ye, ọmwa na wẹ ne zuọ ọse, ne suẹ, rhunmwuda okpia ni khin. Vbe ọ ghi mẹ vbọ, imẹ wa zuọ ọse, I wa rhie la owa. U gha ọkhan mwẹ zẹ vbe okhuo ne ọ rre owa. Rhunmwuda wẹ u yọ mwẹ ẹwẹn na, ao, a zẹ ọmwa ẹse na sẹ a. Vbe obọ tie ruẹ? Wa biẹ ye uwa. Emwi ne obọ i dọghọ. Osagie, a tie mwẹ. Emwi ya ne uwa na gha talk of the city. Ọni ya ne uwa. Wẹ wa do na, u na nẹ, wẹ a talk of the city. A wẹ ekha Osagie, ẹ, eno. Igho kue ne a ko wẹ. Ẹ wa fi ama yọ ni. Igho wa rrọọ. Ẹ, ẹ, wa rrọọ na, igho rrọọ. Igho wa bi. Dede khian miẹn wẹ na. Epa wa mẹ ke mẹ wa rhulẹ rhie ni. I ra khuẹ, I ra do vba wọn. Ao, ao. Awa. Dia wa mọ ya khuẹ na rhunmwuda wẹ, evbare ne ọ tọn, ẹgiẹgiẹ a rriọ ẹre. Na wa mọ ya khuẹ na, a khuẹ ekẹn. Odẹ ọghe ya do miẹn owa. Uwẹ sẹ. Dọmọ. Uwẹ sẹ. Iran o. U miẹn kun yo hẹ, a ọmọ wa vọ na, ọ vọ wẹ so. Ẹvbo ma ye dẹ lọghọ. Iya wa ka ko do, ko do rre. Ẹ zẹ ra fẹsẹ yi. I wa sẹ evba ne na wa fẹsẹ yi o. Ọ fo nẹ. Ọ wẹ te imẹ zuọ dee, a de imẹ gua tuẹ ọmwa. Ete, ọ wa ro vbe mwẹ. Vbene a khuọnọ, vbene a khuọnọ bishi. Ọ, vbene a khuọnọ bishi. Ghẹ, a wẹ emwi ọzẹzẹ ba rẹn. Ubi ya wa su ima nia o. I wa su ubi ya o. Ubi ra fẹsẹ ya. Yeah, a fẹsẹ na, na mẹ wẹ, ne ọ gbe guan, ne ọ wọn nẹ, ọ gbe dan wọn, ẹ vbe oghe. Ya can be, can be you are o. Uwẹ sẹ evba, wẹ gele tua. Ena kọta ne ọ ma nọ. Ah, mẹ ra ka vbe tuẹ, ena ka tuẹ mẹ. Ọ tuẹ vbe khuẹn ni o. Ọni rhie ma, erha imẹ avbe ne ọ wẹ ugbota ni, uwẹ, egbe emwi ne uwẹ ta vbe adẹn, uwẹ ta. Erha. Ẹ, okọ san na. U tie ẹbọ ne erha imẹ. Àwọn okọ san, ẹ tie ẹbọ ne na, u tie. U tie ẹbọ ne erha imẹ. Iro vbe na, ya. Ma jẹ ti ku ẹku. Baba re. Baba re. Get out. U mẹ mẹ. Get out. Get out. Ẹ ti mọ ọgọ ni sha o, ẹ ti mọ ọgọ ni. Suọ dia. Awe ne ro vbe ra mẹ. Ma wọ ba suọ. A ro vbe ra owa. Ọ suọ. Wẹ miẹn okhuo ni rre na, ọ ye vbe ye oko zobọ. Ọ vbe ka vbe ya rre mu miẹn ọvbokhan rre, ọnana. I ma rre lo ẹre na, wẹ sẹ odọ ẹ. Ọ te yin ta, ọna. She never she shon shin. Uwẹ ta ẹmwẹ. Ọ gha miẹn emwi, ọ khian lẹ. Kakabọ. Ọ ma rẹn imagine. Ọni ne ọ ka rrọọ ni, ọ na ya wọ ni yẹ. Eni kherhe ni hin na. I'll continue. Kakabọ na, ọnana. I ma lu ẹvbo na 12:30 span na. Iye wẹ vbene ọna ye joko ghi ma muan. I ma lu ọna, I ma lu, I ma ya wẹ khin ye ke. Obọ ẹvbo wọ ye khan ya rẹ. Ẹ ma nọ, mo wẹ wẹ mi ọkpa ma rẹn. Ọkpa. Okhuo di okhuo vbe kpa, ii, tafia. Uhunmwu ni gie uwa, wa wẹ ne ẹvbo owa. Ẹ ma wẹ, ma wẹ nẹ sẹ, ẹ ma na do tama uwẹ na. Wa nọ kpa vbe tama uwa. Sister, a mu ghe wẹ iran gu wẹ guan. Ọrẹrẹ mila. Yes, wa gbe yi. Ẹni fasi na hi. Mami, ẹ lè pa o, ya pa wa, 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 ya ta. Mi ẹ mu egbe ne ya pa. Ya pa. Wa, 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 ya pa. Mẹ nọ. Mẹ nọ. Mẹ ghi ghe ne u ya sa ẹre fua. Ẹ na lo bi okhuo na lẹ igho dọdọ wẹ, ne ọ wa rhọkpa do bi obọ kan ẹn. Rhunmwuda wa wa obọ kan ẹn. Ọ gha zẹ ebe. Ọ ma la wa ne u gu mwẹ zabọ wẹ. Uwẹ ne u ya ẹkhẹ. Uwẹ ne u ya ẹkha. Ọkọbẹ! Ẹkun ye gedege. Ao, ọna mẹ gu khiẹ. Uko mẹ. Ẹbi okpa dada mẹ tẹsi. Esi wa gbe. Na pepper soup. Esi. Nene. Alo. Nene. Alo. Oko, oko. Iwe nọ. Ah. Ugbe mwẹ wa gbe mwẹ, si gbe ya fe balọ, mẹ gbe ya fia, mẹ ti yẹn gbe yi. Ó wà bẹ́ẹ̀. Ó wà bẹ́ẹ̀. Ugbe mwẹ wa gbe mwẹ, si ya sa bolo mẹ gbe yọ, mẹ si na ye. Ó wà bẹ́ẹ̀. Ẹ ó wa na wa dee. Ẹ ó wa na wa dee. Vbe wa lẹkhian, wa lẹkhian. Wa, ẹgbẹ ọkhan na. Ẹgbẹ. Eri iye wa ya ye. Mo kpọ mo la. Mo la wa ya ri wa. Ọ ma ma vbe owiẹ, iran wọn. Ọ rhie vbene imẹ wa ye ne ukpokpa, mẹ do mwẹ Esaguoro vbe erha uwẹ na. Esaguoro! Ene, emwa na miẹn mwẹ ga u ma sẹ. Iye, ọna na ghi ga u. Ne ukpo ma gbẹzan, ukpo ma gbẹzan. Erha ọsẹ vbe iyeke. Emwi ne I wẹ ọta ma mwẹ. Moro mo kpia. Osazuwa o! Osazuwa! Sazuwa! Ike suẹn aguẹ, diguẹ Sazuwa! Iye mwẹ! Baba, iye mwẹ do diguẹ, do diguẹ! Sazuwa! Sazuwa! Agba diguẹ! Diguẹ, diguẹ sẹgẹ kua! Diguẹ! Iwa ri iwinna, wa ri iwinna, wa. Agbọn ghi ne egbe. Iye, Sazuwa! What's the matter? School fees wẹ kere. Ye, mẹ wẹ gu mẹ a bi mẹ ne okpokpia na. Nọ wẹ. Ọ ma da wọ, ẹ nọ ma di eke. Ẹ wẹ wa mu mẹ. Ẹ wẹ gbe mẹ mu mẹ. Baba, iye, baba, wẹ. Iye, ti, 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 wẹ ma. Ẹ ti di guẹ. Ẹ yi ya pa, ọ yi mu na. Ẹ ni mẹ wa. Ọ ba bu wa, ọ yọ. Ẹ ti ma gu vberriọ. Ima gu. Ima guan. Ma gui. Obọ gbuẹ, ọ ma gui. Obẹ wẹ dan. Ka du wa. Aw, wa di wẹ yan na. Baba, e gu wa mu mẹ. E gu wa mu mẹ. Sazuwa. Epa dọmọ. Egbo Sazuwa wọ vbe. Mọ okpia nọ rre owa. Mọ okhuo nọ rre owa. Asọn wọ gha sọn, afan wọ gha fan. Ẹmwẹ nọ ye. Ọ Sazuwa ẹmwẹ nọ ye vbe tie egbe. Ike school sọ, ọ ma vbe pe. Ẹ o, Sazuwa. Diguẹ! Diguẹ, diguẹ, diguẹ. La o, la o. Sazuwa. I, wẹ ne ọ wa tama mẹ sẹ wẹ, u gbe nọ rrie Eko, u gbe nọ ke Eko. Sazuwa. Ao, wẹ wa ba do ọna na. Sazuwa, mo ro du. Sazuwa, wẹ ya ru mẹ ya wo. Ẹ gu mẹ. Ẹ gu mẹ, ẹ gu mẹ. Tota. Gu mẹ. Gu mẹ, gu mẹ. Yo, ta, ere ra mi ye. Àwa da. Ẹ u khin, ere ra mi ye. Erha na wa miẹn na. Ọ ru suẹn, ọ ru ikhuo, ọ mẹ fua wẹ mọ. Ah! Baba. Baba! Baba! Dog, your bag dey look like. Okhuo, ẹ i gbe okhuo. Ekpakpa mwa ga wẹ egbe iran na lo bi, egbe iran na si ẹre. Vbene I gua owa de zẹ Osanobua, ọ ma rrie. Oghe. Ẹ wẹ, ya kpa. A ma la egbe nẹ, isọn fi otọ. Ti gue, gu nọ kpa gue. Emwi ne erha uwa ru na ta, rhunmwuda vbe akugbe ne irẹn gualọ vbe ẹkpo uwa, uwu ẹkpo uwa ẹmwẹ ọnrẹn iran. Rhunmwuda iran rhie okhuo rre, uwa ẹkpo, rhunmwuda akugbe ma rre uwu ẹkpo uwa eva. Ọ na tie mwẹ ne I do gu irẹn rinmwian uwa, ne uwa la, wa ye obọ wu ekhọe uwa. Erha uwa i ghele vbe nọ, wẹ wẹ ọ ẹdẹ a mu nẹ vbe ehan na, then erha uwa vbe a gualọ ne ọ vbe ya, okhuo ne ọ rhirhi rre, wa ghẹ khuo lẹ, wa la wo. Sazu. Baba, ẹ tu gua rinmwian na nẹ. Erha ima ne uwa ghe na. Yọ zẹ na mẹ gẹdẹrẹ na ma ẹmwẹ ye. Vbe iye ima wọ vbi. Wẹ ne erha ima. Ni ẹghẹ ne iye mẹ na rre agbọn da kugbe gha rrọọ. Unu gba ma vbe ovbi iye mwẹ bu a de do rinmwian, ne ọ la owowo ne ọ gia kugbe arrọọ, rhunmwuda olighi vbe ọyan gha ẹre na gbinna ne ọ kpa ẹdẹ nọ na, a gbinna ọ gbinna rre. Erha ima na khu ima fua wẹ a wa sokpan iye mwẹ kpa wa rre. Erha ima si ẹvbo ẹdẹ nẹ na ne ima na mwẹ ye, wẹ wẹ ne akugbe do arrọọ. Akugbe hia sẹtin arrọọ owa na na. Emwi na ka vbe owa. Ebo ta ẹre, ebo ya kha wẹ, let it bygone be a bygone. Emwi ne ọ gberra gberra ne a ya ẹre. Wa la wo, ne a suẹn ikhuo ọgbọn. Rhunmwuda vbe mẹ ghi ye na nẹ, wa ma ni tọn. Ẹ nọ, ẹ na mu ọdọgbọn mwẹ inu uwa. Wa la wo, wa do tọn mẹ. Baba, owi ma gbe, owi ma gbe. Rhunmwuda wẹ, ma ya khian ọmọ ne I mwẹ ye vbe ẹdẹ nẹ na. Emwi ma nọ vbe nọ, Wa vbe khin, wa vbe dia. Kevbe ma rhirhi wẹ ne u la unu ya gbe ma. A ma ẹsẹ ọ gha lọghe ma. Ne u la vbe owo. Iye mwẹ ovbi iye wa, ya so ọdọ ni. Iye ma mwẹ, iye do ya wẹ. Zẹ wẹ mu gba dede khin. Ya ru eba ọsẹ mwẹ. Vbene ya gie ọmọ, vbene ya ru ẹre nian. Ya khian ekhue do a hu mwẹ vbe a ru ẹre nian. La wo baba, ya bi ma, ede gbe sunu dọ ye. Ọmọ, wẹ sẹ. Sokpan, emwi ya fẹfẹ ne ọ sunu ka ọghọ, ya ya bọ. Rhunmwuda ọmọ okpia, ọ khẹke ne u gele rẹn wẹ ọmọ egbe ra. Mẹ, ọ ma rhie ude na bu mẹ. Erha ọvbokhan mẹ ghi yuẹ, ọ khama mwẹ wẹẹ, ogbolo kpa, ọghe ọvbehe iran kpa, ọghe ọvbehe. Ọ wa rhie kpa ne emwa, egbe ọvbokhan, iran wa khara kua, iniọn. Ẹ ya rhie wẹ ọmọ, mẹ vbe rre, ena wẹ a mu, ma rẹn wẹ izigha ẹmwẹ ọnrẹn wa. Ọ wa guan, wẹ ne ovbi mẹ, ọ wa khọ sẹ. Wẹ wa rhan wa wu, wa de ba ghe ju ẹ. Ye ta. Orhiọn mwẹ, ọ wa kpan fi ẹko, ne wa kpan fi ẹko. Wa wu wa, wẹ ri. Ya vbe wẹ, ẹ ti mẹ je mu orhiọn o. Mẹ vbe mu orhiọn. A wa ta rre, a wa ha o. Eju ẹ, ẹ ti mu ẹ, wa rhie ba ẹ. Officer. Emwa na ghẹ, ọ call me. Ide, ne I wa call, ne I wa call, ne I tama. Iya. Na, a tọ nẹ. Wa si obẹ gu gbe ki. Wọ dọlọ imẹ na. Bọ, sẹ zua, a i gbe unu sobọ. Wetin dey now? Na sit down, mẹ o sa. Ẹ sẹ, go yo. Ebo na, ma ọni mẹ a khun ni o. Egbe yẹn wo ni. Agbogbo agbodẹ. Okhian vbe ma. Sọni, a rere tọ nẹ. Ẹ o, my brother, I to ghe ma wẹ, wa vbe ra. Eh? Ya rinmwian erha, I to ghe ma. Ma rinmwian erha ni. Ma wẹ ti ku. Usa ẹ baba. Agbera. Yọ ni wẹ ye ya. Ma sẹtin nẹ. Erha mwẹ ma ya rinmwian nẹ, ma sẹtin nẹ. Ma erha mwẹ gui. Fẹsẹ, Amadi, I te zua gbe. Gbe wo. I wa gbera. Enu wẹ gha ru ni. Vbene ma wẹ a fi sẹ yi, ayọ nọ vbe mwẹ uyinmwẹ. Vbene uwẹ a wẹ, uwẹ ma wẹ ma wẹ. Eni gbera nẹ, eni gbera nẹ. Ma sẹ gha nọ. Eke ma sẹ wa rre, ne I wa call pa, ne I call, wẹ ti end call yọ, ne I wa call ma ọ di, ẹ call. Baba dọmọ sa, wa tọ kpẹre. Ma yere, ma yere, dọmọ. Kọkọ si ma ni. Ẹhẹn, Amadi, Amadi. Okay, dọmọ sa. Wẹ si gia mu gbe na, wẹ si gia mu gbe. Okhian i lugha nẹ, okhian wa dee.